Hi Daddy. My grandfather. Ini sing late Akshay Kumar Jamatia kaki ketang tongko kaki ni bumeng ke joba koina sing oro date asai mani manka 20-10-1932 Thimani hingke 27-12-1979 Angke tabuk sing hisab khai nai ke 47 years kusugo tongoi nai khlai tongnai sinia fakaitor nang molbrum brum ni kaitor bebak ni nokphang bebak no snamnai taknai sini lakmani bubagra afau zoranin thani masurigo tumani hingke sini jotoni o elakani tuiphang angei salsa Dui thegui tongmani bo dini 1979 bo osung chano yakari thangkha nini mongbai sing boni mangkhoro phai nono borom khai boni mongei sing kuthum laijak apha tei tini oro kaki present tongo afa nang bono khaksang marodi 40 bosor rungkha Dini kusaibai kakmani haifana bo tabuk bo kha thangsagui tongo je sini takho okra kaka o amsoino naima haino tongkusang naithau ke jotono thansa ke snamani naimani tisagani naimani surima jisuni mongbai sana jeng osum saro asai khaise sing mathinai hani takjakmani hauna sing Misalnya matangnya lembako man, awalnya seng komoria, tei sorkia, balaya, hamya engya, oh jagani bagi seng sakhakai, bongka, sorgo, suknaha, nikok seng pinor mana. Jisut, kuika, hake, tanggai basaka, abo seng poito klayo, abo baino, jisuno poito klaye, kuinai rokno, kaito, jisubai baksa, tubunai. Abosing poito klayo. Hallelujah. Johon ni 11-25-26 hake jisu bono haini saka angno mo thangai ti sanai angno kathang ke tongnai ano poito khlainai borok bo theiphano thangnai pia kathang tongsani ano poito khlainai borok bo theiplai glak